Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu atugarliortut atugarissaarnerulernissaannik kannguttaatsuliorsimasullu katsorsarneqarnissaannut qulaajaanerit aallartissapput. Suleqatigiissitarmi nutaaq Isumaginninnermut Naalakkersuisumiit danskillu isumaginninnermut ministeriat atsioqatigiinnerisigut sisamanngormat pilersinneqarpoq. Suleqatigiissitaq pilersinneqartoq pingasunik sammiveqarpoq. Siullertut nuna tamakkerlugu meeqqat inuusuttullu atugaat qulaajarneqassapput. Aappaattut nunatsinni kannguttaatsuliorsimasut katsorsarneqarnissaannik anguniagaqassaaq. Pingajuattullu pinaveersaartitsinissamut suliniutit suussanersut innersuussiussallutik. Suleqatigiissitaq aallartinneqartoq ukiunut sisamanut tulliuttunut 80 millioner koruuninik danskit naalagaaffianniit aningaasaliiffigineqarpoq. Suleqatigiissitaq pilersinneqartoq atsiortuniit neriulluarfigineqarpoq. Tasiilami meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut immikkut danskit naalagaaffianniit piaartumik ikiorserneqarnissaannut tapisoqaqqammerpoq. Taassumalu saniatigut danskit naalagaaffiata qaavatigut tapiineratigut suleqatigiiffik maanna pilersinneqarpoq. Tassani Tasiilami suliarineqartoq. Suleqatigiissitaq pilersinneqartoq sammivinnik assigiinngitsunik pingasunik imaqartoq nuannaarutigineqarlunilu neriulluarfigineqarpoq. Nuanneq suliaq ingerlaqqissinnaanngortoq misigalugu nuannersorujussuuvoq. Jeg er meget glad for i dag. Suleqatigilluagara Martha Abelsenilu ataatsimoorluta isumaqatigiissuterput ullumikkut atsiorsinnaagatsigu nuannaarutigaara. Nunatsinni pingaartumik Tasiilami meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut tusagassiuutitigut sammineqangaatsiareersullu nunarput Danmarkimut juulip qaammataani ikioqquvoq. Tasiilaq toqqarparput ajornartorsiut tassani annertunerpaajummata kommunit tamaasa ataatsimik isigissagutsigit. Kingornalu Danmarkimi naalakkersuisut 5,3 millioner koruuninik nunatsinnut qaammatip kingulliup naanerani tapiissuteqarput. Aningaasat taakku Tasiilami meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasunut ikiuigasuartartussanut atorneqassallutik. Massakkoqqissaaq iliuuseqarnissaq siulliutissavarput, taannalu qulaajarneqassaaq. Taannali naammanngimmat malitseqartariaqarmat ukiut ungasinnerusoq eqqarsaatigalugit suliassallu annertususia akueralugu qanoq ililluta allorissaaqatigiinnissarput tassani eqqartoqqaarparput. Tasiilami pisut piaartumik iliuuseqarfigineqareermata maanna suleqatigiissitamik pilersitsipput. Marloqiusanngorlugu alloriarnikkaarlugit suliassat aaqqissuunneqarput. Suleqatigiiffik piffissami sivisunerusumi ingerlanneqartussaavoq, aaqqiissutissallu assigiinngitsut qulaajarneqaqqaartussaallutik. Suleqatigiiffimmilu suleqataasussat arlaqarput. Kommunit ilaassapput, Namminersorlutik Oqartussat assigiinngitsut susassaqarfiit ilaqutariinnut tunngasunut suliaqartut. Allallu suliniaqatigiiffiit aamma ilaqutariinnut sammisunut, meeqqanullu sammisunut suliaqartut. Tamaviisa akulerutsillugit suliap ingerlanissaap aallarnisarneqarsinnaavoq. Suleqatigiiffiup ilusilersorneqarnera naammagisimaarpaat. Isumaqatigiissuterput suleqatigiinnitsinni pitsaasumik aallaaveqartoq isumaqarpunga takutikkaa. Tassa piumassuseqarpugut marluulluta pinngitsoornatalu suliassaq una pimoorutivillugu tigunikuuarput. Socialdemokratineersorlu Astrid Krag aamma isumalluarpoq. Det er vigtigt arbejde, der skal sikre. Kalaallit Nunaanni meeqqat inuusuttullu toqqissimanerunissaat anguniarlugu suleqatigiissaagut, ingammik kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut eqqartorneqartillugit. Aqutsisoqatigiit Isumaginninnermut Nunamullu Namminermut Ministereqarfimmiit aamma Isumaginninnermut Naalakkersuisoqarfimmiit sinniisunik ilaatigut inuttalerneqarpoq. Taakkulu aasamut innersuussusiussapput. Qasigiannguanut Aasiannullu innaallagissamik pilersuisussamik Qasigiannguit eqqaani erngup nukinganik nukissiorfiliortoqarnissaa Nuup eqqaanilu erngup nukinganik nukissiorfimmik alliliinissaq Naalakkersuisunit suliniutigineqarpoq. Erngup nukinga atorlugu nukissiorfiliornissanut pilersaarutit tulliuttut pillugit Uani Qasigiannguit Aasiaat pilersorneq. Nukissiuuteqarnermut naalakkersuisoq Jess Svane tusagassiortunik ippassaq katersortitsivoq. Tassa erngup nukinganik nukissiorfiit nunatsinni annertusarneqarnissaat aamma nalitungaatsiartoq soorunami inuiaqatigiit ilisimasariaqarmassuk maanngaanniit katersuutsitsineq ingerlapparput. Qasigiannguit eqqaani erngup nukinga atorlugu innaallagissiorfiliornissaq Nuullu eqqaani allilerineq ataatsikkut ingerlanneqassappata tamanna 3 milliarder koruuninik akeqartussaassaaq. Ukiulli 22 ingerlaneranni nunatta karsianut iluaqutaalersinnaasoq Naalakkersuisut isumaqarput. Taakku ataatsikkut ingerlanneqarpata sinneqartoorneq 200 millionit sinnerlugit ukiut 22 ingerlaneranni naammassineqarsinnaasutut isikkoqarluni. Qasigiannguit eqqaani erngup nukinga atorlugu kisimi innaallagissiorfiliortoqassagaluarpat tamanna ukiuni 22-ni nunatta karsiata 217 millioner koruuninik annaasaqaatigissagaa naatsorsuutigineqarpoq. Nuullu eqqaani nukissiorfimmik allilerineq 465 millioner koruuninik iluanaaruteqarfiussangatinneqarluni. Taamaammat ataatsikkut sanaartorneqarnissaat Naalakkersuisut Inatsisartunut siunnersuusiaraat. Aningaasalersueriaatsit assigiinngitsut arfinillit siunnersuummik ilaatippagut aamma taamaammat Inatsisartut qanoq ingerlaqqinnissaanut oqarnissaa apeqqutaajumaarpoq imaassinnaavoq ukiut marluk qaangiuppata taanna suli aallartissinnaasoq. Nunarput tamaat isigalugu nukissiuutit uuliamik atuinngitsut atorlugit innaallagissamik pilersuineq maannakkut 70 procentiuvoq. Taamaammat suliniutit iluatsissasut Naalakkersuisut neriuutigaat. Unalu suliniuk tullinnguuttoq naammassineqarpat taava oqarsinnaalissuugut minguittumik ikummateqarnikkut kiassarneqarnikkullu 90 procenti angullugu innuttaasunut pilersuinerput ingerlapparput. Qasigiannguit eqqaani erngup nukinganik nukissiorfiliorneq Nuullu eqqaani nukissiorfimmik allilerineq nunanut allanut aningaasanik attartornikkut aningaasalersorneqarsinnaasoq eqqarsaatsersuutinut aamma ilaatinneqarpoq. Uummannami innuttaasut nalinginnarmik imeqannginnertik qatsulluinnaraat sisamanngormat ilanngutassiaraarput. Nukissiorfiit imeqarfiup uuliaqarneranik septembarip 20-ani nalunaaruteqareersorlu innuttaasut ulluinnaat ullormiit ullormut allanngorluinnarpoq. Maanna ilaqutariit Malakiassenikkut Uummannap imeqarfianniit kingorna imermik imeqqinniarnatik aalajangerput. Imermik kuutitsiinnarluni nillarissumik imerneq, uffarneq, errorsinerluunniit tamakku inuppassuit maanna ulluinnarsiutigaat. Uummannamili ulluni 20-ni tamanna nalinginnaasimanngilaq. Taamaattumik ilaqutariit Malakiassenikkut ilaqutariit allat peqatigalugit imermik imeqarfimmiit imeqqinngisaannassallutik aalajangerput. Imeq uuliamik akuneqarsimasoq tusaratsigu tassanili tusaannarlugu aalajangiupparput imeqqinngisaannassallutigu. Maannalu imermik Danmarkimeersumit ukiup tulliani umiarsuaqaqqinnissaanut tikisitsilerput. Taava aalajangersimavugut Danmarkimut bestilliniarluta umiarsuaq kingulleq tikinnginnerani tikittussanik. Taava naatsorsorsimavagut umiarsuaqartaleqqinnissaata tungaanut siakarlugit. Imeqarfillu maanna uuliamik akoqarunnaartoq Nukissiorfiup ippassaq nalunaarutigaa. Taamaattumik tankersuarnik imillit pajuttorneqarnerat nalinginnanngoqqilerpoq. Ilaqutariillu meeqqatik illersorniarlugit imermik pisiniarfimmi pisiamik taquartittarniarpaat. Meeqqeriviup ruujorii ataannartuummata imeqarfimmut. Taava taarsersorneqarnianngimmata uuliarlu tassaneereernikoq uagut meeqqavut illersorniarlugit peqqinnanngimmat aalajangersimavugut imermik pisiamik nassarlutik meeqqerivimmukartassasut. Ullut ingerlaneranni Uummannami suliffeqarfiit pingaarnerpaat imermik pajuttorneqartarput. Dorthe Katrine Malakiassen, tiimileriuvoq, saniatigullu angerlarsimaffimmini GUX-imi ilinniarluni. Naammagittakatalluinnarporlu. Nuannaarluni itertarneq annikilliartorpoq. Suliartoraanni iluamik errortarsinnaanani anartarfimmeereersimalluni, vådservietsinik errortariarluni bakteriaajartarneq. Imerlu atoriaannaanagu soorlu suliffiup iluani. Parnannguaq Mørchip angajoqqaami immiat tipeqanngimmat angajoqqaaminut ulloq ataaseq allortarlugu uffariartarpoq. Angerlarsimaffimmini imeq kloriini sunnippoq, naak angajoqqaamini uffariartaraluarluni erngup mingutsitsinera malunniuteqalersoq oqaatigaa. Tassa uagut uffartuaannapajuppugut, kisianni timimut malunniuppoq. Ungillerineq, niaqqukkut ungillerineq, taavalu uanga niukkut assut ungillerisaarpunga. Ilaqutariit Malakiassenikkut ulluinnarni timersortuupput. Taamaattumik annertunerusumik imermik pisariaqartitsisarlutik. Imeqarfimmiilli imeq iganermut atortalerumaarneraat apeqqutigigakku ima akivoq. Pitsaalluinnarpat paasissutissanik peqqikkutta aalajangernerput takkukkumaarpoq. Massakkut oqarsinnaanngilanga, akisinnaanngilara taanna imeq apeqqutaavoq qanoq pitsaatiginersoq. Massakkullu allarluinnarmut. Cannabis oliep nunatsinnut eqqunneqarsinnaanngornissaa pisiniarfinni pisiarineqarsinnaalernissaa kiisalu peqqinnissaqarfinni nakorsaatitut atorneqarsinnaalernissaa suliniutigineqaleruttorpoq. Inatsisartunummi ilaasortat marluk aalajangiiffigisassatut siunnersuutaat Inatsisartut ataatsimiinneranni marlunngormat siullermeerneqarput. Aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqartut tassaasut Justus Hansen, Demokraatit, aamma Peter Olsen, Inuit Ataqatigiit, cannabis oliep qitiusumik nakorsaatitut atorneqarsinnaaneranik ilaatigut tunngavilersuipput. Cannabis oliep aalajangersimasup nunatsinni pissarsiarineqarsinnaanngornissaanut suliniutigineqarfigineqartoq ukuninnga akoqarpoq. CBD-mik taaneqartartumik akoqarpoq, tassa nukinut qasukkarnartortaqartoq aamma nipaallisaammik akoqartoq. Taassuma saniatigut THC-mik taaneqartumik akoqarpoq ikiaroornartortalik. THC-millu 0,2 procentimik annertutigisumik akoqarnissaanut siunnersuuteqartunit killililerneqarsimalluni. Ukua iliittugu anniartigivit. Taanna uatsinninngaanniit kajuminnanngilaq iliittugu taanna toqqissisimakkaarujussuanngilaq. Kisianni takulerparput ilaa tiisiaraangatta soorlu Danmarkimiit uanga nalunngittariaqarsimakka tiisilartut taamatut. Anniaaginnartarput. Kisianni ilaa anniartarput kisianni ankkaajumiinngitsut soorlu. Taanna paasivarput inatsisit taanna aalajangertariaqarsimallutik Danmarkimi. Soorunami danske politikeroqaliiniguakka aamma innuttaat Danmarkimiittut oqaliiniguakka, ila taanna siunnersuutit taanna saqqummiutippara ilaa. Justus Hansenip inuit Danmarkimi cannabis oliamik atuisut malinnaaffigereerlugit nunatsinni pisiarineqarsinnaanngornissaannik nioqqutaalersinnaanissaanik kiisalu eqqunneqarsinnaanngornissaanik siunnersuuteqarpoq. Inuit Ataqatigiinniillu Peter Olsen assigiinngitsunik marlunnik siunnersuuteqarpoq. Tassa cannabis oliap nunatsinni nioqqutaasinnaanngornissaannik aamma nunatsinni nakorsat danskit misileraanertut ittumik nakorsaatitut atorsinnaalissagaat. Matumani nakorsat immikkut akuersissummik peqanngikkaluarlutik nakorsaatitut akuerisaanngitsumik cannabisimik nakorsaasinnaanngornissaat pineqarluni. Aap, tassa pissutaavoq ilaa massakkut nunatsinni aamma nunarsuarmioqataaleriartornitsinni aamma paasineqaleriartuarami aamma qanoq ilikkarneqariartuarluni. Aamma cannabis olie aamma iluaqutaasinnaasoq. Pisariaqartitsisut ujartuisullu nunatsinni amerligaluttuinnarput, tusarsaagaluttuinnarput. Ajoraluartumillu mattussaapput pissutigalugu maani ullumikkut nunatsinni inatsisitigut taanna periarfissaqanngimmat. Taamaattumik inatsisitigut aqqutissiuunneqarnissaq taanna pillugu taamatut massakkut siunnersuuteqarpunga. Cannabis oliep nunatsinni inerteqqutaajunnaarnissaanik siunnersuutit pingasut Inatsisartuni ataatsimut siullermeerneqarneranni siunnersuutit akuersissutigineqarnissaat Naalakkersuisuniit inassuteqaatigaat. Samu Kliman marloriarluni kræftimik nappaateqarsimasoq Danmarkimi katsorsartinnermini cannabis olie iluaqutigisarsimallugu oqarpoq. Kemortinnermimi nalaani sakkortuumik anniartarpoq. Cannabis oliemillu atuileraangami anniarnini sakkukillisartoq Samu Kliman oqarpoq. Taassuma cannabis oliep nunatsinni pissarsiarineqarsinnaalernissaanik isumaqataalluni oqaatigaa. Aasiammiu manna 51-inik ukiulik qinersimini aap ingerlaarfiani kræftimik nappaateqarluni 47-nik ukioqarluni paasitinneqaqqaarpoq. Taannaannaanngilarli nappaassuarmi kingorna takkuteqqinnikuuvoq ullumikkulli. Massakkut ajunngilanga. Tassa aappassaat kemortereerlunga, stamcellertereerlungalu, tassa massakkut ajunngilanga. Samu Klimannip Danmarkimi kemortinnermi nalaani cannabis oliemik atugaqarsinnaanera nakorsaminngaanniit innersuussutigineqartarpoq. Atornerani ima iluaqutigitigivara allaat soorlu nerisinnaalerlunga ila. Kingullermik kiimortikkama sakkortoorujussuarmik kiimortinnikuuvunga, ullut tamaasa ataavartumik silaannaq kaavilluni merianngorusaarlunga nerisinnaananga, susinnaananga. Taamaattumik nakorsaatitooraluarlungaluunniit allaat taakku iluaqutaanatik. Saamu cannabis oliemik Christianiamut siullermik pisiniaqqaarsimavoq. Siullermik tassa nakorsaq oqaloqatigeeqqaarpoq, nammineq tassa atorusukkukku atussagiga taava imaattoq Christianiamut pisiniaqqullunga. Taava Christianiamut pisiniarpunga imaattoq cannabis oliemik. Christianiamili cannabis olie pisiarisimasani sakkortugalugit USA-mut mamassusilinnik kingorna piniarpoq. Aamma THC-qarpianngitsumik, eqqaamanerlunga 0,2 procentiinnarmiippoq THC-rtaa. Tassani USA-mut qinuvunga. Perulullutik napparsimasunut cannabisip nakorsaatitut soorlu kuseriaatitut iisartakkatulluunniit immikkut ittumik tunniussisinnaanermut nunatsinni peqqinnissaqarfimmi 2017-imi akuersissutigineqarsinnaalerput. Saamup kiimortinnermi nalaani nererusussuseqartannginnermini aamma kingunerlutsitsinermini olie atortalikkani inuummarissaatigisarnikuullugu eqqaamalluarpaa. Cannabis oliatoraangama, pigaangama, soorlu taamatut napparsimasutut misiginera annikinneralaarsuanngortarpoq silagaq kaavikkut piaarunnaarluni, naak tammavinngikkaluarluni, taavalu friskiunerusutut misigalunga, allaat soorlu nererusussuseqalerlunga ilaa. Cannabis oliep nunatsinni pisiniarfinni nioqqutigineqarsinnaalernissaannik aamma nakorsat immikkut akuersissummik piniaqqaarnatik nakorsaasiisinnaalernissaat Justus Hansenip Peter Olsenillu siunnersuutigaat. Tamanna Saamumit isumaqatigineqarpoq. Imaattoq nammineq misilereerlugu uanga imaattoq isumaqatigaakka pissarsiaruminarnerusariaqarpoq. Ajunngilaq napparsimaviinnakkooraluaruniluunniit. Cannabis oliemik nunatsinnut eqqussineq, annissineq, tuniniaasinnaaneq pisisinnaanerlu maanna inerteqqutaapput. Tunisassiorfinni assagiarsulerisut sisamaraarterutaasa arlaatigut sapigaqalersinnaanissaat ilimanaateqartartoq nakorsat misissuisimanerannit erserpoq. Tamannalu assagiarsulerisartut ilisimasariaqaraat nakorsat misissuisut sulinermillu inuussutissarsiortut kattuffiat isumaqarput. Uku mamarillualernikuusatta ilaat tunisassiorfinni passunneqarnerisa nalaani sulisut ilaat sapigaqartunngortartut nakorsat paasivaat. Af dem, der producerer snekrabber, der er det hver fjerde, som udvikler. Assagiarsulerisut sisamaagaangata ataaseq sapigaqalersinnaasarpoq. Ilaannaasali kisimik malussarfigisarpaat. Eqqoriarparpulli 5 til 10 procentiisa sivisuumik soorlu ukioq ataaseq sinnerlugu assagiarsulerisimasut astmaqalersartut. En stor risiko for at få astma, eller de får astma. Jakob Bønlykke nakorsaqatinilu Royal Greenlandip Polar Seafoodillu assagiarsuleriffiini tunisassiorfiusuni sulisut 286-it 2016-imiit 2018-imut apersorlugillu malinnaavigaat. Paasisaallu. Tupannarpoq. Isumaqarpunga taanna minnerpaamik fabrikkini sulisut aammalu assagiarsulerisut ilisimasariaqaraat. Nakorsallu aamma taama isumaqarput. Som læge vil jeg sige, at det er meget vigtigt, fordi hvis folk er begyndt Nakorsatut oqarusuppugut paasitinneqarnissaat pingaaruteqartorujussuusoq. Sulisummi malussaajunngorsinnaapput ersiutinillu peqalerlutik. Taamaattoqalerpat aaqqinnissaat anguniarlugu suliffimmik allamik ujaasisariaqassapput imaluunniit suliffimmi atugassarititaasut pitsanngorsarneqartariaqassallutik. Ersiutit ataavartunngussanngippata astmaqalernissarlu anigorneqassappat assagiarsuleriffiunngitsumi sulisariaqassapput piffissaatillugulu uninngikkaanni inuunerup sinnera ajornartorsiutinngorsinnaavoq. Assagiarsulerivinni sunarpiaq peqqutaalluni inuit ilaat sapigaqalertarnersut suli paasineqanngilaq. Vi ved, at det har noget med proteinerne i det, man forarbejder at gøre. Men Assagiarsuit suliarineqarneranni proteini assagiarsunniittunut attuumassuteqartoq nalunngilarput. Kisianni proteini sorlerpiaq pineqarnersoq, soorlu ameraasaaniinnersoq, nerpianiinnersoq, erlaviiniittuunersulluunniit naluarput. Ilimagaarput proteinit sapigaqalernermut ersiutaasunut arlalitsigut pissutaasut. Proteiner flere steder, som giver problemerne. Taamaammallu assagiarsuit tunisassiarineqarnerini suut immikkut mianersorfissaanersut suli oqaatigisinnaanngilaat. Så det er svært at indkredse et til bare én ting, men Suliarineqarnerinimi ajornartorsiortitsisinnaasut arlaqarput. Misissuineq ingerlaqqissinnaanissaa Jess G. Berthelsenip kissaatigaa. Isumaqarpunga aamma pingaaruteqartoq uuma misissuinerup ingerlatitseqqinneqarnissaa ersarissumik oqaatigineqarsinnaanngimmat sorpiamiinnersoq taamatut pilersitsisartoq. Taanna isumaga naapertorlugu paaseqqissaarneqartariaqarpoq, taava tassanngaanniit aamma qanoq iliuuseqarluni. SIK-p siulittaasuata Jess G. Berthelsenip tunisassiorfiutillit, tassa Polar Seafood aamma Royal Greenland, ulluni qaninnerni attaviginiarlugit Qanoruumut oqarpoq. Disko Line A/S-ip imaatigut ilaasunik angallassiffigisartagaanni utaqqisarfilersuisoqassappat tamanna Namminersorlutik Oqartussat kommunillu isumagisassaraat. Utaqqisarfeqannginnera pillugu innarluutillit illersuisuata isornartorsiuineranut Disko Linemeersut taamak qisuariaateqarput. Angalasartummi utaqqisarfeqannginnera pillugu naammagittaalliutinik angalatitsivimmut apuussaqartarsimagaluarput. Disko Linep imaatigut Saga 37 atorlugit angallavigisartagaani soorlu uani Qaqortumi utaqqisarfeqannginnera pillugu ilaasut naammagittaalliuteqartarsimapput. Tassa arlaleriarluta tusartarparput amigaatigineqartut. Ukialernerani ukiuuneranilu silarluttaleraangat taakkua naammagittaalliutigineqakkajuttarput. Aallartarfiit tikittarfiillu utaqqisarfeqannginnerat Disko Linemeersut Namminersorlutillu Oqartussaneersut oqaluuserisarsimavaat. Utaqqisarfilersuisoqassappalli tamanna pisortat pisussaaffigigaat inerniliunneqarsimasoq Disko Linemeersut isumaqarput. Tassa Namminersorlutik Oqartussat uku talittarfiit anginerit isumagisarivaat, taava talittarfiit mikinerit kommunip isumagisaralugit. Taava tassunga tunngatillugit atugassarititaasut tamarmik kommunillu Namminersorlutillu Oqartussat avillugit paarisarivaat. Ilaasullu utaqqisarfeqannginnerisa naammagittaalliutigineqarnerat Disko Linemeersut paasilluarsinnaanerarpaat. Aap, tassa isumaqataavugut ilaasartutsinnut. Silarlutsillugu soorunalimi siusinaarlutik ammukartut taakkua aamma pitsaaliuffigerusuukkaluarlutigit. Disko Linelli Kujataani imaatigut ilaasunik angallassinissamut isumaqatigiissutaa ukiup tulliata naanissaata tungaanut atuuppoq. Tamatuma kingorna qanoq isumaqatigiissuteqartoqassanersoq suli ilisimaneqanngimmat susoqarumaarnersoq angalatitsiviup akissutissaqartinngikkallarpaa. Disko Line killilimmik servicekontrakti pigigamiuk. Taava massakkut pilersaarusioraluarutta siunissami qanoq innissaa aamma nalugatsigu. Taava uku inissisimaviit arealtildelingit tamakkulu aamma suliassaangaatsiartarlutik. Talittarfiit inissisimavii allaninngaanniit pigineqarmata soorlu Namminersorlutik Oqartussaniit taavalu kommunininngaanniit. Disko Linep imaatigut angallassiffiini tassa Kujataani Qeqertarsuullu Tunuani pitsanngorsaatissanik nalilersuisoqartoq attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen tallimanngormat oktobarip sisamaani allakkatigut naatsumik akissuteqarpoq. Meeqqat Nuummi meeqqat atuarfiini atuartut assiliinermik sungiusarlutik assiliisartut sisamat nunatsinniit, Sverigemiit, Frankrigimiit kiisalu Thailandimeersoq peqatigalugit pingasunngormat pikkorissarput. Tamanna Nuuk Nordisk Kulturfestivalimut atatillugu Sverigemiit assiliisartumit aaqqissuussaavoq. Meeqqallu assiliivimmik misileeqatigaagut. Assiliinermik sungiusarnerminni meeqqat angerlarsimaffimminnut eqqaanarisartik assilisartussaavaat, Thailandimiunillu siuaasaqartup Ninip imaq assileqattaarpaa. Thailandimi kiattuugami. Taava sissaqaqattaarami ilaa. Taava aamma ilisarnaalaarluni imaattoq Thailandimi qanoq innertoq assiliivik. Assiliinermik pikkorissartut ilagaat Sisimiuni najugaqarsimasoq, taassuma Sisimiunut eqqaanartitani assilivai. Soorlu sissamut aneertaqattakarmagiippassuulluta. Taavalu qaqqakujuit sisoraralluta. Lifti pigigaluarakku taava aputeqannginnami suli taava sussaaginnarakkit. Taavalu ila Sisimiuni illut nutaanngiusakkami. Taakkua ujarleeraluarami. Kisianni illut nassanngilanga nutaanngitsunik. Navarana 11-nik ukioqarpoq pikkorissaqataalu Emilia aamma 11-nik ukiulik allaalaartunik assiliisimavoq. Jeg har taget billeder af vandet. Nalunnermik angalaarnermillu nuannarisaqarama imaq assilillattaavara. Taannaannaanngilarli. Og jeg har taget meget billeder. Putsut aamma assileqattaarpakka timmisartorneq nuannarigakku. Angerlarsimaffimmut eqqaanartitaannik assiliinermi aaqqissuussisoq Sverigeminngaanneerpoq, taanna Nuuk Nordisk Kulturfestivalimut pikkorissaajartorpoq, unalu takusinnaasarput sananikuuaa. Been designing this and build Ilusilersornikuuara sanaartorlugu maangalu festivalimut saqqummiukkiartorlugu. Sverigemeersoq Home to You-mik taasaminik suliniuteqarpoq, assilisallu taakkua nittartakkamut iliorarneqarsinnaapput. Or where people share their view on home. Kalaallit Nunaannit Europamiillu angerlarsimaffinnut tunngasunik avitseqatigiittarput. Emilia assiliinermik nuannarisaqareersoq ullumikkut ilikkagaqarluarpoq. Jeg har lært sådan nye teknikker til. Assigiinngitsutigut assiliisoqarsinnaasoq ilikkarpara kammattaarlungalu. Emilialu siunissami assiliisarusulluni takorluugaqalereerpoq. Jeg tænker sådan at tage rundt i verden. Nunanut allanut angalaarlunga seqernup tarrilernera assilisarusullugu takorluugaqarpunga. Assiliinermi pikkorissartut assilisaat Nunatta Atuagaateqarfiani oktobarip 11-ani 12-annilu saqqummiunneqarput. Oqaatigiinnarsinnaavarpullu oktobarip ulluisa arfineq-aappaanni 13-iata tungaanut Nuuk Nordisk Kulturfestivalertoqarmat. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Imaluunniit sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi aallakaatissimasagut aamma isiginnaarneqarsinnaallutik. Ajunnginniarisi.